Sambani nyintaa mini jɛviri, sambani nyintaa n-jɛviri. N nyintaa bi bɔbi ma dooyili, sambani nyintaa n-jɛviri. N nyintaa bi muɣi ma dooyili, sambani nyintaa n-jɛviri. Ka o zooni m-bɔbi ma dooyili, sambani nyintaa. N be zaba shɛrifa tuisa, ti tum taali din leei ninsal tumdi sarigira zuŋɔ hal ni chiyaama ti ku lan paligi. Adeya. Ŋɔ ŋuna n suhu bi gbaag o. Yi ku tira ni nyintaa nya a vi kum mali ba maa, a ni be shɛm maa. Ai, ayo, ka ŋɔya, a mi yɛla ka Ibrahim bo paɣa pahi a zuɣu ka a yina suhiri suɣisi. Hal ka n nyɛvuli be na so nuu, n sara m-bala. Bɔmbɔ, Aa, ma yi dimi ta ka zaŋ a ti mali sara. Daɣu n-deei shɛli nya gungubili ni mali ma shɛm. Puta ŋun nyɛ puta maa mi. Nyina a waa a nina kpahi pɛi ka kum nyina. Nyini, a lɔi bɛ ka namdi nyaa yiŋ ŋɔ. N bɔŋɔ ka yɛtɔɣa yoliyoli yɛn nyɛli, man ni ku garisa ŋɔ shee n-tooi pali ti yiŋ garawanim zaa, amaa ka ti yiŋ ba sa wɔɣila. Di kahi nyɔɣu maa ka ti biɛri kani maa daa yɛn ni bi yi saɣim li. Aba ka tɔbu ni ka ti chana, saɣim ka ti yɛn bɔŋɔ. Nyama, nyama, di nyɛla nyam shee, nyam gbuni, nyama, nyam shee. Ka nyɛla ka yi baŋ, man pirimi nyɛla gaʒia, tiŋ o ni ŋub ŋubiri shɛli ka dini bɔŋɔ. N bɛ mi ŋuna n yɛ ka gba yɛm a to fo ka wa ka chɛ a tiba ma to n ŋmana ka fina ka fina. Bɛ baa mari ka yaa a lee chaŋ nyɛ kurichu lɔɣu ŋuna la. Paɣa ŋun gbuni tabili kuɣu sola buku ŋɔ maa.